Bom dia, bom dia, bom dia. Terçou, bebê. Terça-feira. Terça-feira já txiga. Xa ben djobe karu li. Xa ben djobe karu di un karu ki sta di kel jetu. Asi, ah, ku ten dinheru. É sabi tambi. Bom dia, bom dia, bom dia. 38 mil euro. Compra karu 38 mil euro. 20, kel-li sta baratu, 28 mil. 37. 64 mil, 62 mil, 61 mil, 49 mil. Ninhun ka gosta. Ka gosta na, dinheru nka tene. Bom dia, bom dia, bom dia pa tudu kobon ku ladera, mosinhu buru na txada. Na spera ma tudu algen moxe na par di Dios, ma tudu algen dja labanta pa buska pon di mininu. Ami dja N labanta. N labanta, assim, N sai ali, na kume karni la Kau Verdi, denti rabenta, sima ke kre, denti rabenta brin, ma N sa puduru. Bom dia pa tudu kuma nguladeira, ya maxi, pa tudu omi pa labanta tonton di kama pa ba buska pon di mininu, zangadu di merdas. Nhos ta dieta, nhos ta pui mo dintu ka nhos ka ta trabadja, nhos ta fika nhos ta da pa bazofa na internet. Nhos labanta, nhos ba buska trabadju, labanta ba trabadju. Fladu trabadju gosi ten pa tudu kuma un kuladeru. Omi ka kre trabadju pamodi é malandru. Na, ami nka gosta di, nka ten sega ku karu. Ami n ten, n ten kontratu n pudi bai ntxia n panha, depois di 3 mes n kumesa ta paga 200 i tal, 300 i tal. Mi karu nka, e kusta fora di nha kaminhu. Karu di, kel é karu di nha amigu. N fla, para la ka seka di bebe, mos. Nhos oja li. Kunpra karu nobuzinhu, nobuzinhu. Ta bebe da pa dodu gosi ya fika ta paga dívida tudu mês. Ta paga 190 taleru pa karu ki é kada vez. Nton, fla ku omi ki bebe ten ki ta konsentra. A ku tene karu, ku ten responsabilidadi, bu ta konsentra. N fla ô kunpra karu ô panha ô pidi dinheru ô buska bu fidju ben ku el. Nau, kre kunpra karu mas pitada, mas prublema. N ka ten seka. Mi N ten kontratu di trabadju, N pode ba panha karu. N ka sabe pa karu, N ta panha karu pa ke? Pa ke go? Pa ke go kili transporti di grasa? Mosinhu dja manxi, tudu makaku bai pa lanta pa trabadja pa da mininu kumida. Nhos sta ta brinka o kise? Nhos pensa ma mundu di makaku, nhos pensa ma mininu ta kume pedra? Nhos labanta! Mininu ka baka na ku ta mura na, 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 na ladera. Nhos ta brinka ku tropa. Mosinhu patrua nguladeira. Mosinhu dia 8 li nu ten Bugi Martin na kaza. Dia 9 nu ten Sandro nessa di kel jetu ten mas kantor. Dia 15 é dia di burro na txada. Kel dia nu ten rapasinhu dja sta na Lixonburgu, Tino Militina, Tranka Fulha, Nelson di kel jetu, Djuzé, rapasinhu kabesa ka prontu. Nu ten e Lipe Monteiro. Nu ten Ruben, nu ten kantoris, patrua ku Bom dia Nelson, pasa un bom dia, un bom trabalho pa tudo ku bom ku ladeira. N ta trabalha ku korason limpu, sima ki N ta ba hotel ku membra. Mi no. Sta frio. Malandro, nho labanta nho boka bom di mininu. Ami, ami ya ntra nha mo, mi amo ya nteni li, un na telefone, mosinho dja manxe, dja manxe, tudu omi pa ba buska trabadju, pa ba trabadja, tempu dja kumesa midjora, gosi tudu omi ki tene si bandobon ba pa jináziu, mudjer ki tene si bandobona tambi ba pa jináziu, gosi dja tempu dja kumesa midjora, txuba dja basa na txon, txuba ben oxi, ben pa nu ka trabadja tambi, pur. Ben pa nu fika tudu xintadu nu ta mexe na tilifoni. Sa ba buska pon di di nhas bebes. Assim, ami dja N ka ten rapasinhu pikinoti nau, purki N tene uns 3 ki dja ten dja ka ten ses, otu ku 20 i tal, otu ku 19, otu ku kili. Gosi es ta txiga ba buska tudu dja pega si trabadju. Nhos trabadja pamodi nhos pai ka pudi mas di ki si. Pamodi mi tanbe N ta kria pita ku minis pa N da ku Zé Kadiau tanbe. Ami N sta na mundu. Mosinhu, ka nhos skese ma dia 15 di abril ma nu ten un festa na Lixemburgu ki kel la txuba ta txobe ku alambra ku tudu ki parse ma finadu ta anda di koba ta ben pa labanta muku ke finadu ki bai trabesadu. Txuba so na ben manenti ami sta so na rostu. Munti algen ta fla, Nelson é malandru. Malandru ma ti oji nha mai di fia seti mai di fia ka pun na trabunal ti oji. Bu maridu ki ka malandru. Ala nhos ta manxa nhos ta briga nhos ta kaza na trubunal. Ka nhos ta pensa ku sa papia ki nhos ta papia. Ningen ka ta djoben sedu ki kuazi tudu bes ki N ta trabadja N ta fasi nha live. Ami é ka omi ki ta poi mon dintu trus ta spera pa algen dan nau. Menu ki nhos ta fla ningen ka ta dan nau. Mi N ta trabadja sima tudu algen pa N aguenta nhas visiu pa N sabe di nhas fidju pa N sabe di nhas prublema. Munta ningen ka ta nun makaku bedju ka ta djoben ta ba trabadja li nau. Ta djoben so ki N sta na nha festas Ki nen vida N ka ta fase pa nhos ka odja, pa nhos ka sabe Ma nhos é un monti diabus Mi no, mi, ami nha preokupason É ka ku nho no, nha preokupason é ku nha kabesa, ku nha mai Pa sta duenti, pa ka fai tan ki sin nha moedinha pa N ta, pa N ta pui na koza Nho, ano karu li, kili é karu tambi Karu kili, kili ka karu no Karu, kili é karu di. Karu Tudu omi é munti algen Ke kumesu di mas ta ben la di Fransa Bon dia, bon trabadju Ah, Nelson, dja koridu koi Ki mi ta trabadja kre Nhos pensa ka mi é drogadu kre Ah, Nelson, el ka ta el é malandru Ningen ka ta oja-m ta manxe sedu, N ta trabadja tudu dia no Ningen ka ta djobe Ningen ka ta oja kela no Algen ta djobe so ki ta papia Ah, Nelson, é kel kela Mo si nhos sabe di nhos ratxa di kadera Ami nhos ka ta da nada Makaku bedju ki ta papia Ale ku ale ku prubléma ku justisa Traves di kel ki el tra di ratxa kadera Kel-la ki é nhos prubléma Mi nunka N ka txiga porta tribunal Dja N pasa na trubunal pamodi N ta pasa pa la mas N ka sabe nen kantu Ah, N pasa na trubunal ki N ba tra rijistu kriminal ki N trabadja na aeroportu Má nha rijistu kriminal é más linpu ki agu poti di Kau Verdi Nho ta intende? Ami é ka omi di prubléma Ami N ta pidi dia ki mudjer ta pun na trubunal É dia ki N ta laka seka di di pari Ningen ka ta djobe-m na nha live ki N ta bai trabadju sedu palmanhan Ningen ka ta odja-m ki N sta na trabadju ki N sta ta kati-kati Mi ta fasi nha live na, na Facebook, mi ta fasi na Insta, sempre na nha trabalho. Se nhos obi, nhos ba djobi na nha canal, nhos ba subscreve na nha canal, verdade pa fla. Nhos oi, ah, só si sta, sta algum festa lá que sta que ta que ta sta na, na algum show. Alguns, mas se txiga 4, ka ta txiga 5. Kel outro tudo é na trabalho. Mas num homem ka ta oia não, pamodi cabo-verdiano é só cego de kel kusa ki bonito. Makaku beju li na nha bera li nsin Fla ma N ta da pa bazofu Ma N ta da pa bazofu ma mi N ka ta txeu N ta la ka trabadja pa N ba tribunal atraves di di mudjer ki N ta vive ku el dintu kasa Pa ke? Pamodi mininu kumida ka ta da mas pa e sustenta mudjer dus otu e ta sustenta Pa e sustenta bebida ku droga pa e tranka na kasa e ta sustenta Mi mesmu ki N ta sustenta nha visiu ma nhas fidju ki ta sabe di el é mi. Asi nhos ta intende. Pamodi mi N ka ta da ma mi é midjór ki bo. Ker dizer, ma bo ta fuma, mi N ka ta fuma, bo ta bebe, mi N ka ta bebe. Nos tudu algen ta ten se visiu, ô di bebida, ô di peta mudjer, ô di manda bu amigu pa bazofaria. Ten muntis tipu. Ami nha visiu é di nha da nha fidju kumida, ki kume pa N bisti dretu, pa N sabe di nha mai, pa N nheme karni sima xuxu. Makaku bedju Ma si bas na ka ta trabadja ta fika ta ta trabadja un simana deta na kasa ta xinta ta papia na bu vida Aki odjau aki kontra ku bo ta odjau bistidu ben bistidu Ai é mudjer ki dal Na el ten sorti I bo bu sorti bu sorti bu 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 poi tel tudu so na bibida É kela ki é mãe di algen Ten makaku bedju ki tudu bes ki kontra ku mi bazofu Ten un algen ki ta txiga na mi ta fla Nelson, ma fla ma kela mi é mudjeris ku ta pega ki ta dau Signifika ki mi Zeka Diabu ten granda valor Pamodi omi si bu ta da mudjer bon kusa, da karinhu, da amor So si kapiton ki ka ta tra di kadera pa el dau, el ta dau tudu kusa Ma kes omi ki nen ses fidju ki es ta pode ka ta da kumida Nen ten un monti makaku bedju ki kir di aroz es ka ta kunpra pa pui dentu kasa no Ten un monti omi ki ti oji ka fasi konpra pamodi ta tene tola na kasa ki ta fasi konpra pa es Ta tene kel nosentona ki sta sima ki es sta frustrada ki omi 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 ya kaba na mundu ki es ten ki ta sustenta fidju dus otus pa otu di fruta Ten un monti mudjer ki sta li Es tene omi ma é ka es ki ta é ka es ki ta mexe ku omi no. Es tene omi mas omi ten otu figera diskansu ke ta diskansa nel, ke ta ke ta dispixa si si sankazuza. Ba ta intende? Ten munti mudjeris ki si da ku mo na txon ki pensa e ta pu diabu la pa infernu. Ba ta intende? Ten munti omi ki ta sta dentu kasa ku mudjer, dentu kasa, dentu kasa. Mas mudjer sta dentu kasa pa bati ropa, pa da kumida, pa fazi, pa kontisi, pa da ku ropa di marka, pa da keli, pa da kila. Ma manda pa es, pa da si mudjer zeka diabu. Manda pa es fasi se mudjer algun kusa, ka sta fasi. Pô, mudjer, mudjer tanbe, ten munti omi tanbe ki ten mudjer dentu kasa, ki ten mudjer dentu kasa, ma manda pa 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 mudjer ka ta kume nau, mudjer é vizinhu ki sta ta kume. Sta pa sta pa tudu ladu. Sta makaku bedju tanbe ta dieta ta makaku bedju di 40 anu ta dieta pamodi ntu kariera ka ta trabadja ka ta da pa bazofu ma ke ba fera kau verdi ma es é brabu. Ten makaku bedju tanbe ki nha ta fla pa finadu sai pa kanba na nhos pa nho ba santa na paredi ki nho ta bai entra na txon un bes. Makaku bedju makaku bedju makaku bedju. Fla na e fla nha mai di fidja sta ku un bandidu la mos djobe bandidu e nhos ratxa el kadera omi ki é omi omi ki ten skolhons nunka ki aki bu sta ku bu aku aki bo bu ten fidju ku otu algen pinta bu papel di omi ami n ten nha mai di fidja ten ses omi kuai tudu ses omi nu ta fala nu ta divirti nu trankilu mosinhu kes karni ku ka ta kume dexa bu ta ken rataya. Abo bu ka ta konsigi trabadja na tudu trabadju. Ami N pode ta trabadja na li na kes trabadju li, ma ten otu trabadju li nsin, ten otu trabadju la nsin. Ma kada algen ta trabadja na si trabadju, kada algen ta resebe si dinheru. Abo, abo bu sta ku un mudjer, nhos ka sta mas. Ka da pa sta mas pa ke sorti ka da. Ô tanbe ka da pa sta mas pamodi bo é un dimoni. Pamodi ten munti mudjeris ki omi ta entra na ses vida, ta entra na ses vida pa da atrazu. Otu, aki omi ta, ki es ta dana ku omi, ta sta minguadu sima. Ke katxor ki karapatu dja toma konta del. Bon dia nha mano. Por isu ki N ta fla, omi a ku sta ku mai di fidja, nhos ka sta mas. Pinta bu papel di omi. Mostra ma bo bu zeka diabu ku da kol ki mininu nase, ma e ten valor, ma bo tanbe kantu ki bu pai pariu tanbe, bo ka kume pedra nau. E ka paia na txon. Ku nhemi nau, é ka baka nau. Mesmu ki a gente ta kume alfase kusa ma nos é ka limaria nau. Nos é ser humano. Não, N ka ta da pamodi el ta da si omi. Mo ki sta foda omi, mos. Ten un monti padrastu ki ta ki ta da fidju di omi kumida. Ami ka ten nun mai di fia ki nu ta separa, ka ten omi ki ta ranja si kre omi. Ku, si, ami N ka ten nada a ver ku omi. Pinta bu papel di omi. Mostra ma bo, ma bo é, ma bu nomi, ma bu nomi é, é Nelson di kel jetu. Ami N ten nha mãe di, ami nton N ten nha fidju la Kau Verdi. N ta mandá ses baril manenti, N ta mandá, N ta mandá ses baris, baril manenti, N ta manda i ten algun ki ta fla nau, ku mesti paga N ta paga, pamodi ten algen, algen ten mãe di fidju, kel ki ta kre djuda si pai di fidju, e ta djuda. Ten mãe di fidju, N ta manda, mi nha mãe di fidju tudu dia ma N ta manda ses baril pa Kau Verdi. N ta manda, otu ta fla, nau Nelson, ko paga, ko paga, ko paga, e ka so bo tanbe, mi tanbe, mi tanbe N ta luta ku nos fidju tanbe. Pu baril N ta paga, N ta pu baril e kumida, e ropa, e sapatu, e kusa di skola, e kel-li N ta fla, nau, si ten vizinhu ki meste nisisidadi, nho da tanbe. N ta pidi Santa Amaro pa da-m kel forsa senpri. N ta fla, ten vizinhu ki sta na rola tanbe, ki ten falta, ta ba ropa, ta ba sapatu, ta ba kumida, ta ba tudu es tipu kusa. Ku bebida ku tudu N ta manda. Bo ta intende? N ta manda tudu pa guarda. Ami tudu nhas mãe di fidju, nhas fidju, N ta fla si, toma garafa bebida guarda, so pa purmenta, pa montra ki kai ki é verdaderu, pa bo odja, pamodi bebida é un kusa ki tudu algen sta riba si tras. Bo ntende? Nau, N ka ta da nha mãe di fidju pamodi ta da omi. Abo é omi más zangadu ki ta na mundu. Ta kre na ora ku ta fla kes palabra la, pa dixa un pedra pa dau riba-l boka. Pamodi ten midjor omi ki sta na mundu, ses mai, se mai ta sta ku, es ta vive ku padrastu. Abo nton bu pai ka pode dau kumida pamodi bu mai ta da padrastu? Ka omi ki ta pensa kela é omi zangadu, é omi pilingadu, é ordenariu, é mai konxedu. Ami N ten nha mai di fidju, ami dia ki N ta manda, ki N ta manda nha mai di fidju kusa, ami N ka ten nada a ver ku si omi, mi N ta pidi so omi pa ki ta sta la, ki ta pa kuida ben di nha fidju sima si fidju. Pamodi aku ta sta ku un mudjer ki ten otu fidju, ki ten otu fidju ki ka di bo, faze di konta ma é sima di bo, pamodi bo ki sta la prizenti, bo ka sta la. Ami N ta faze nha papel di omi, ma ten un monti makaku bedju, es ka ten burgonha, ami N ka ta da. N ta fla konpas, abo ka sa abo abo ka ta faze di konta, abo ka ta leba mininu pa skola. Abo bu ka ta ba buska mininu na skola. Abo ka troka mininu fralda. Abo ka ta bisti mininu. Abo ka ta fasi nada. Memu ki mai ta sta duenti, e ken ki ta fika ku mininu? E kes algen ki ta sta ku el aves. Bo ta intende? Bo ta intende? Ago, abo bu ka ta djuda bu, bu, bu mai di fidja ku nada pamodi el sta ku otu algen. Abo nton bu mai di fidja ka sta ku bo, nton e ka pode sta ku ningen. Mosinhu, vida ta kontinua. Dexa bu mai di fidju fase vida. Bo so pinta papel di omi. Nho dexa di ba kandesa. N ta blokiau gosi li sin. N ta mostrau si N ka ta papia na bu vida. Lingua radu é bo ke ta ben ke ta ben ben kusa li sin. N ten gana N mesti blokia xis pesoa propi. N ka ta meste propi. Nhos ta pari nhos ka ta da mininu kumida ki algen ben fasi vida nhos ta ben nhos ta fla algen lingua radu. Lingua radu é bu ratxa el kadia. É kuzê? Mi N ta da nhos ben dadu. Amizadi dja kaba pa bo N ka ten blokiau propi. Sedu pa manhan bu ta da konsedju pa nos tudu. Nos tudu nos é fidju. Nos tudu nos é fidju. Nos tudu nos é fidju. Nos tudu nu ta kre pa nos pai ku nos mai kuida di nos. Bo ta intende? Mal ki nos un munti familia ka ta mutu kuida di kel otu. Ten munti pai, mai ki sufri txeu ku pai. Bo kauverdianu so bu fla verdadi es ta xatia. Nhos nhos atxa ma N ka ta fala algun kusa di lingua radu nsin? Mi N ka ta fla tudu algen pamodi mininu ka ta kume pedra nau. Nos sin mininu ta kume kumida sima nos. É sima bo ta kre sta bazofu si ki si mai ta kre tene bazofu tanbe. Nhos atxa ma li nsin ma sta algun kusa di lingua radu li nsin? Sta un munti makaku beju ki sta li ki é un odimoni en pesoa. Es ta pari ka ta da mininu kumida ka es ta fika es ta konta mintira na rua. Aki fiju fla si ana es ta kre es ta kre un dia li nsin oia un komentariu. So ki mi é spertu di un grandi amigu di meu, di un grandi amigu di meu. E tene fidju, mininu sta pa li ku, bom é ora kantu ora sta. Mininu sta li ku ku un 16 anu. E sta pari, es ka ta da mininu kumida. Ah ki mininu fasi, ki mininu ya kumesa da omi. Mininu ya kumesa da omi, ki mininu ta fasi anu, es ta pun na Facebook. Un é di baxu, minina fla si Dadi ki ki nu ki nu sipara bu ka da mininu en un trus oxi bu ta panha bu ta pui na facebook e pega fotu e paga ami ami si nka ta da nha fidju nada nka ta pui na facebook nha nhos ten nhos pensa ma mininu ka ta ka ta kumi pedra nau mininu ta kumi kumida nos tudu nos omi nu ta kre pa nos pai sabi di nos nu ka ta kre ki nu da omi pa nos mai pa nos mai ta flanu di nos pai mo ki fetu dixa di fetu ta fika kura o pai e kela ki nta fla si sta un munti omi li sin. Ka sta kontenti pamodi ami N ta kre tudu mudjer pa pui nho na trubunal. Ma N ta kre pa trubunal ta pega, pa pega nho, pa pega nho, pa pega nho pa kapa, pa mostra nho nha fofokeru é modi. Bo ki fla-m fofokeru, pamodi ka ta risponde komentariu? N ta blokiau, N ta mostrau ma lixu é na kontentor. Ami N ka meste nho nau. N ka meste nho nau. Ami, ami ala N ku nhas kantu fidju li sin. Ka mos nhas oitinu ki ten kauverdianu ki é sima xuxu. Ami tudu kusa ki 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 algen ta pergunta, N ten nha fidju ki é da omi, ma inda mi N ta kuida des. Ami ka ten 20 i tal anu, ma N ta kuida des. Ke ki N pode? Nha netu, ke ki N pode? Mu N ten prioridadi di kusa, nton N ka ta ba kafé. Ala tudu omi ta ta txoma Nelson, fin di simana bu ka ta sai mas, bu ka ta dexadu sai, ka ta dexadu sai. No, mi N ka ta troka kafé ku diskoteka, N ta bai, N ta bai N ta gasta 200, 300 euru. N ta prifiri ala N ku nha mai duenti la, N ta prifiri manda nha mai ku nhas fidjus. N ka ta sai pa N bai pa N ba. Tranka bibida na kadiera pa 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 nada N ka sa ta ganha. Uni é saúdi ki N ka ta perdi. N ta deta na nha kau. É kuse mas. É kuse mas. N ka ta bai. Kada algen sabe di si kabesa, kada algen sabe di si familia. Bu ta odja algen tudu ta txega fin di simana, tudu ta fika ta toka oianti sima ki ki bu ten pitada. Ta toka oianti. Gosi bu ta bu ta odja un kaza gosi li sin. Bu ta sai, mi N kustuma sai la Purtugal, mi ku dinheru. Bu ka ta manda mininu, bridu ta rabenta moku, bu ta la pora, sa ben manda 50 era kanal, 50 era vez, bus amigu me ki ta toma el. Mi kila N ka ta fasi mas. Sta un monti di rapaz li nsin ki ten koraji, Nelson, ka bu ta mutu fasi video di kes mudjeris tambe di di da mininu kumida li pamodi mudjer sta sima mudjer é ka xuxa ti oxi. Pamodi mudjer é nos mai, mudjer é nos fidju, mudjer nu ten ki ta abrasa mudjer, mudjer, mudjer si ser runhu, mudjer ka pode ser runhu pamodi mudjer é fetu pa pa ladu di nos kosta. Nos ki ta pega mudjer nu ta poi mudjer runhu, pamodi nu ta sta, abo imajina bu ta ten un omi li sin, abo dja ten bu pai di fidju, bo abo bu sta ku mudjer, nho ka sta mas, abo dja kel mininu, kel mininu dja nu pode pega pa nu mata, kel mininu é ka di bo mas. Omi ten ki kre, mesmu es ta ben dje, ben un tolobasku li sin un androlinu di merda panuleru da di kadiera N ka sabe nen kenha nho ten nho purdon ma é sima bu fla-m e fofokeru si ki N ta fla-u E fla ma N ta fofoka ma ma mi é linguaradu Linguaradu pamodi N sa ta fla pa da mininu kumida Linguaradu pa pa N fla pa nhos sabe di propi nhos fidju sta di nhos kadera Nhos ta txoma N ta fla mi N ka txoma nhos Nhos me ki ta pega nhos kadera nhos ta sta ku nhos mo. Pamodi ami, ami un kusa, ami sin sabi, algen ta fasi vídius. Ami un é algen dja kustuma fasi vídius. Djo, un bes dja Yusuf Asal ta fasi un vídiu, el ta papiaba un kusa ki dja N fasel. Ma N panha skola, N fla N ka ta fasel mas. Pamodi mi si N fasedu N ka ta kontenti. É kela, mi N ta fla nhos, nhos kontra ku mi nhos bo na mi. Ka nhos ba bo na trabadju pa nhos sabi di nhos fidju. Ka nhos ba bo di na trabadju pa nhos sabi di nhos fidju. Nhos, nhos ba tenta bo na algen, nhos ta mata kabesa, nhos ta kamba na. Nhos ta kanba dintu di infernu, nhos ta odja. Nhos pensa ma é tudu algen ki ta seta nhos? Ami nha vida N ta fase óra ki N kre, N ta fase sima N ta kre. Mi N ka txoma ningen pa mi djuda. Ma sta un monti ordenadu, zangadu. Pilingadu, ami N ta fla ku boka grandi, sta na Lixonburgu ku malandru ta trabadja, ta prifiri kunpra bebida, ta prifiri manda mudjer la Kau Verdi, ka ta da fidju kumida. Tanbe, stadu Lixonburgu ta pui nho dintu trubunal, nhos ta koka, ka bri ta fla, ta fla ya kadia, nhos ta ba kanba na infernu. N ta pidi nho des, kes omi ki ka ta da mininu kumida li, pa es ka intesa. Pa nhos oia ku se mora. Nhos ta pensa, nhos pensa ma mininu ta kume pedra. Nhos ta oia, nhos ta oia, nhos ta pari, ningen ka obriga nhos pari. Nhos ta pari, nhos ta sta so na bazofaria ku paranoia txeu, ka ta da mininu kumida pamodi na es te é ta da otu omi. Kel omi ki ki ta fla ta da otu omi, kel omi ka ta kuida di bu fidju, su kre sabe. Ten un munti omi, munti padrastu ki ta ki ki ta da ki ta da nhos fidju kumida, inda ka nhos me ki nhos ta ben ku ku rostu ta ta kre faita padrastu. Nta tudu padrastu ki tene fidju, nhos kunpra pistola e kusa nhos nhos santas tiru dintu boka. Ten un munti makaku bedju ki N konxe. Ka ta da mai di fidju mininu, ka ta da kumida pamodi i ta kre briga ku padrastu, ki obi ten munti padrastu ki ta kuida di bu fidju más di ki bo propi bo ki bo ki pari. So mufinu zangadu, ah, ma N ka ta da, N ka ta da dinheru pamodi, ka ta da dinheru pamodi bu ma po a tranka droga na kadera ku bebida ki otra kaca ku ta tranka, bu ta nhos ta pega nhos fidju ki nhos pari, fidju é sagradu mosinhu, pamodi si bu faze di konta abo tanbe bo é fidju. Nungen ka ta kre pa e ten pai pa e ta fla ma si pai ka da kumida, ma si pai maltrata-l. Ningen ka ta kre pa e ser maltratadu di si próprius família. Nton, a ku pari, abo ka meste da mosinhu pinta bu papel di omi, pinta bu papel di omi, abo ka ten nada aver ku otu omi. Ami N ten nha mai di fidju, ami kusa ki N ten aver ku ses omi? Ami por akazu N ten nha mai di fidju, mas tudu es ten ses omi, mas otu nu ta papia, otu nu ka ten kustumason, mas tudu kusa dintu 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 limiti, tudu kusa. Olis ami N ka sta fala ku bo, mi sta N blokiau, N flau klaru, N ka sta fala ku bo propi, N ka sta fala mas. N xati. Munti omi ta tene un pai di fidju ka ta ki nan ka ta da N ka ta da nada pamodi e ta da omi, e ta da omi di buraca el kadera. Abo kel fidju di algen tanbe ku tene bu ta sta djo omi ta te si fidju ke pari, si fidju ke pari ka ta da kumida, e ta da fidju di algen kumida. Mosinhu, nos tudu dintu di Europa li sin, si nu ka kre da nomi no fidju pamodi nu ka kre. Si nu kre sabi di nos fidju, mosinhu, e ka sen eru, sen eru nen un garafa di uski na diskoteka ta danu. Makaku beju koban di fofokeru, N sai nel dje bai. Bai ma na mesa na privadu N ta mostrau sin si bu ten kapiton. Gosi nen mudjer ki ten kapiton ka nu dexa pur bu pera piskon no. Pamodi gosi antigamenti pitada sa ta daba ma gosi ka ta da ma no gosi é obu ka ta da. Bu ta oia mudjeris tanbe sta un restu mudjeris tola tanbe ki sta riba mundu li. Bu ta oia mudjeris bu ta oia mudjeris na vez de ba sabe di ses fidju na vez de kuida di ses fidju es ta kuida so di omi di algen. Bo ta intende? Omi di algen. Ten un un amiga di meu ki ta mora bera mi li. Kela ki ta fladu tola kuadradu propi ku 3 fidju 3 fidju na txon ka ta kunpra bon sapati pa mininu ka ta kunpra bon kusa pa mininu nkontra ku mininu ku sapati tudu ratxadu na pe dintu di ropa li sin ki mesmu stadu ta dau dinheru pa mininu no mete e fla nessa un ta oi nga ta gosta nga ta manda nha un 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 bofi ke tene sin ba manda mos 350 eru. Mos ku si mudjer ku si fidju dintu kasa. Mos pega e blokia na Facebook e sta papia so na ami n kasa mudjer sta tudu tola tambe ki porra. Mo e fla ma mos Aoi oi. Mozinho, tem mudjer ki é tola. Mozinho, a ki nhos tene kes tolisa na kabesa na nsin, ka nhos ta konta algen. Kaba ku nha vizinhu Pedru. El fla assim, Mozinho, a gente tem sorte que mulher estoura ali. El fla assim, el fla ma el tem si namorado, ta sta na França, el fla ma moço, mocinho, ka nhos ta come pamodi pumi tudo kusa primeiro vez, segundo vez, é sabe, nhos ka sabe. Tudo kusa primeiro vez é sabe. El fla ma homem, Luxemburgo também tem tola na txada, mocinho. Tola, mano, que tem dias tola quadrado.